Mar hite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni toddi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Gok asini rohani Jehovah do tanoon, mar hite-hite hatani Jehovah do majadi akka langit. Marolop-olop mahamu ale akka partigor mangasahon Jehovah, talup do maredde akka na ujur marroha. Haleluya. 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 Martangi yang mahita, ale Tuhan debata para siroha na sumurung, didok hatam do ikkon manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus, asarap hami dohot ibana Tuhan sangapon, say parrohai mahami, asa uduk hami tulomoni roham, jalahot hami di haporsyaon nature, asa toktong makirim di haheheon, dohot di hasangapon sogot silehonommu, tu akka na porsya diho. Amen. Hudul mahita salutna. Atami ale Tuhanku, artanamu margai, sai paia di rohaku, unang sahuti yopi, maroso besi tiopan, atana badiai. Ada maujahan dia poseyaon. Tangyo kamu mapatik ni debata ima natar surat di 5 Musa biddu 10 tolu ayat 5 asa hujau kami madihita tapai huti hutma. Alai anggo panurirang manang halak si parnipis songoni ikkon marutang hosado ala mangela ibana marbalik siat Jehovah debata munai naung manugihon hamu ruar siat tano Misir jala naung manubus ho sian bagas parhatubanan ala naing pasibilon na ho sian dalan naung tinanahon ni Jehovah debatam tuho ikkon dalanammu. Ikkon songoni paholangamu hajahatoni sian tonga-tongamu. Ima sahatna tong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata lau mangulahon patikna. Ale Tuhan debata say pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Tuhan Yesus berengau di sun, romau marsomba tujolo, macai lelengau manjuang, yang tarwaenau martuang.
Tatopoti madusat tatuadu pani debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amana mina di banua gijang. Hodo napa tupahon hasesaan ni dosa dihami halak nadangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya asi maroham dihami akka na mangarsakod dosa nami. Saya sahapi ma tubagasan rohanami. Hasesaan ni dosa nami. Lehon matuhami todim na badiai asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alay asa hot rohanami marhapor siaon lao manggotapon na sa dosa dohot roha portibion asa hupasahatami diri nami tuho gabe pelian na mangulu jalan na badia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosatta. Songonod dohata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau hamu akan aloja jalan asorat hupasonang pehamu. Buat hamu ma augakku tu hamu guru hok kamu masyanau ay nalabok doau jalan aserep marroha. Asa dapotan hasonangan tod dimuna. Ay labok do augakku jalan yang dohot nahu paporsaton. Hasanga pomma di debata na digijang. Amin. Hatani debata turpuk epistel di perminggota sadarion imana tersurat di buku ni parpesalmen biddu tolupulu ayat sada sahat rodi ayat 10 tolu asa mar sikat soring mahita majahasa. Edde sian sidaut lao pasahaton bagasi itu debata.
Ale Jahoba de bataku, tuho doau mangangguhi jala di pamalupo doau. Puji maha Jahoba hamu ale akka naniasianna. Jala eddehok kamuma barita ni habadionnai. Alai anggoau nikkudo. Saliling sonang au dang tagamon humor ditau saliling lilingna. Tuhodo au jau-jau ale Jahoba. Jala tu Jahoba doau marhuraja. Sai tangi homma ale Jahoba, jala asi roham midaau, sai homa si partupak diau ale Jahoba. Rap mahita dia 10 tolu, asa pujion ni hamuliaon todikuho, dang marpasadian, sai pujiok kudoho ale Jahoba de bataku saleleng lelengna ido yang gosahatna martua doakan atumangihon hatani de bata jala nau peopsa. Amen. Pinasahatma tu punguan kor inarabu.
Taha tidak koma ha porsiautai songon na hina tidak koni dong atas ha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehoba ido ama parguguna suhatu dosan na tumop palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean siatot di parbadia adorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus. Namate tarpazal do ibana di hau pinarsilang. Na tuat tu banuatoru dung ditanom. Na mulak mangulu diari patuluhon. Na manaik tu surgo lauhudul tu syamun ni debata Jehoba. Amanai pargogo na suhatu dosani. Disima ibana pay mamulak sogot tu tanoon. Manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditod di parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot di hasesaan ni dosa dohot di hatai na maddok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot di hanguluan na surasuda pinasaat ma tu kor na posobulong.
Shalom. Horas madihita saluhutna. Tabegema tikting di minggu ta sadareon. Minggu tanggal 4 Mei 2025. Guarni minggu Misericordias Domini marlapatan gok asni rohani Jehovah do tanoon. Dohot topik satia makaholongit dohot manghiuton Yesus, mengasihi dan mengikuti Yesus dengan setia. Warta jemaat minggu ini, pertama, pos pelayanan Tabanan HKBP Denpasar, tempat ibadah di jalan di Gereja Okumene Rindam Tabanan, Jalan Pierre Tendean nomor 1 Banjar Anyar Kediri, Tabanan, masuk pukul 7.30 WITA. Hingga sampai saat ini jumlah jemaat pos pelayanan Tabanan berjumlah 28 KK. Panitia pengembangan pos pelayanan Tabanan dalam rangka pengadaan lahan untuk pengembangan pos pelayanan Tabanan. Dengan ini gereja membuka rekening khusus untuk pengembangan pengadaan lahan. Hingga sampai saat ini jumlah dari pendanaan tersebut adalah sekitar atau sejumlah Rp180.441.000. Bagi jemaat yang ingin berpartisipasi di dalam pengadaan lahan tersebut dapat mentransfer ke rekening panitia. Yang berikut adalah persiapan pos pelayanan Singaraja. Ibadah dilakukan di Secata Rindam 9 Udayana Singaraja, Jalan Surapati nomor 140 Banyuning, Kecamatan Buleleng, masuk jam 11 WITA. Yang berikut adalah baptis kudus reguler. Pada hari ini, Minggu tanggal 4 Mei 2025, gereja kita melaksanakan baptisan kudus reguler kepada 3 orang anak. Mari kita doakan agar anak yang dibaptis menjadi kesukaan bagi keluarga dan kelak menjadi pelaku firman Tuhan. Dan yang berikut adalah jemaat yang bertambah. Mulai hari ini, Minggu tanggal 4 Mei 2025, telah menjadi anggota jemaat gereja kita, yaitu keluarga Edi Rasdianto Marbun Inang Borusinaga, bersama 2 orang anak. Mereka datang dari HKBP Tanjung Beringin, Resort Langkat Hilir 2, Distrik 23 Binjai Langkat. Alamat sekarang Jalan Cokro Aminoto, Gang Jepun nomor 10 Ubung, Denpasar. Masuk jemaat sektor 1. Sudah diperkenalkan di ibadah pagi jam 7.30 WITA. Dan yang berikut adalah kunjungan gereja. Pada hari Minggu tanggal 11 Mei 2025 yang akan datang, gereja kita menerima kunjungan seksi perempuan HKBP Mustika Jaya Bekasi Kor Ina Esther sejumlah 42 orang yang dipimpin oleh Pendeta Dr. Purba STH. Mereka mengikuti ibadah pukul 10 WITA, sekaligus mempersembahkan lagu pujian. Dan yang menyampaikan firman Tuhan di ibadah tersebut adalah Pendeta Dr. Purba STH. Gereja mengucapkan terima kasih atas kunjungannya. Tuhan memberkati. Yang berikut berita duka cita. Telah meninggal dunia Bapak Robin Parlindungan Silalahi pada hari Kamis tanggal 1 Mei 2025 di Rumah Sakit Umum Sangla, tutup usia 45 tahun. Almarhum meninggalkan Ibu Marisi Borusimorangkir,
alamat Jalan Kepundung nomor 30 Denpasar, jemaat dari sektor 1. Jenazah sudah dikebumikan pada hari Sabtu tanggal 3 Mei pukul 15 WITA di Taman Makam Mumbul, Jimbaran. Mari kita doakan agar Tuhan memberikan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkannya. Yang berikut Parheheon Sekolah Minggu. Sesuai dengan program seksi Sekolah Minggu, Pesta Puncak Parheheon Sekolah Minggu akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 11 Mei 2025 pukul 10 WITA sampai dengan selesai. Tempat Gereja HKBP Denpasar. Dalam acara tersebut akan diisi dengan prosesi dari Parhalado dan guru sekolah minggu, kor anak sekolah minggu. Setelah ibadah akan dilaksanakan acara tortor masing-masing kelas dan pemberian hadiah bagi juara lomba pra Parheheon. Sehubungan dengan hal tersebut, ibadah sekolah minggu pagi dan siang disatukan masuk pukul 10 WITA. Panitia Parheheon anak sekolah minggu akan menyampaikan sosialisasi di ibadah pukul 7.30 dan pukul 10 WITA tentang pelaksanaan pesta Parheheon tersebut. Mari kita mendukung acara pesta Parheheon anak sekolah minggu. Pinang idoma Doton seksi panitia asa mensosialisasikan Parheheon sekolah minggu. Shalom, selamat hari Minggu bagi kita semua. Horas, Amang, Inang, dan saudara terkasih yang kami hormati, pimpinan Jemaat HKBP Denpasar, Amam Pendeta Darwin Sibarani, Amam Pendeta Firdaus Hutasoid, Inang Bibelfro Nurmalaboro Simanjuntak, seluruh Parhalado dan jemaat yang kami kasihi. Izinkan saya mewakili seksi dan juga guru sekolah minggu HKBP Denpasar menyampaikan acara Parheheon Sekolah Minggu yang akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 11 Mei 2025 bersamaan dengan ibadah sesi 2 pukul 10 WITA di Gereja HKBP Denpasar. Selesai ibadah akan dilaksanakan tortor anak sekolah minggu per kelas sekaligus pembagian hadiah lomba pra Parheheon. Mohon maaf, Amang Inang, gereja tidak menyediakan konsumsi makan siang, hanya menyediakan snack. Kami memohon partisipasi dari Amang Inang, orang tua sekolah minggu dan juga saudara-saudari kami yang terkasih untuk bisa mendukung acara Parheheon Sekolah Minggu. Demikian yang bisa saya sampaikan. Terima kasih, Shalom, Tuhan Yesus memberkati. Maulia tema pinasahat tu seksi sekolah minggu. Tauduti muse. Nah berikut ima pendalaman Alkitab seksi perempuan. Gereja kita akan melaksanakan pendalaman Alkitab untuk seksi perempuan pada hari Senin tanggal 5 Mei 2025 pukul 19 WITA bertempat di Gereja HKBP Denpasar yang diikuti oleh semua kaum perempuan dari sektor 1 sampai dengan sektor 11. Dan setelah PA akan dilanjutkan dengan belajar merangkai bunga dalam vas bunga. Yang berikut adalah pendalaman Alkitab kaum ama. Gereja kita akan melaksanakan pendalaman Alkitab untuk kaum ama pada hari Rabu tanggal 7 Mei 2025 bertempat di Gereja HKBP Denpasar, masuk pukul 19.30 WITA, PA dipimpin oleh Inang Bibelfro N. Borus Manjuntak dengan tema Ketika Doa Mengatur Tuhan, Kehendakku bukan kehendaknya. Matius 26 ayat 39. Yang menjadi tuan rumah untuk PA itu adalah kaum ama dari sektor 8, 9, dan 10. Diharapkan kepada kaum ama yang ada di sektor
tersebut untuk mengikuti PA tersebut. Yang berikut turnamen NHKBP Cups 2025. Naposo HKBP Denpasar akan melaksanakan turnamen NHKBP Cup 2025. Kegiatan ini akan dilaksanakan dari akhir bulan Mei 2025 hingga pertengahan bulan Juli 2025. Rangkaian kegiatan yang akan dilaksanakan meliputi opening ceremony, pertandingan badminton, pertandingan futsal, lomba vokal solo, closing ceremony. Untuk mendukung jalannya kegiatan ini akan diadakan penggalangan dana berupa penjualan kupon basar McD serta penjualan PO makanan. Demikian diwartakan. Yang berikut adalah pertanggungan rumah tangga. Gereja kita akan melaksanakan pertanggungan rumah tangga di 3 sektor. Yang pertama sektor Sektor 2, Jumat tanggal 9 Mei 2025 di keluarga SJ Gultom Boru Siregar, alamat Jalan Bypass Ngurah Rai nomor 68 Sanur, masuk pukul 19.30 WITA. Yang kedua di sektor 7, Jumat tanggal 9 Mei 2025 bertempat di keluarga Situa O Sijabat Inang Boru Purba, alamat Jalan Raya Sesetan Gang Gumuksari A nomor 7E, masuk pukul 19.30 WITA. Yang terakhir di sektor 9, Jumat tanggal 9 Mei 2025 di keluarga J Sitanggang Inang Boru Nenggolan, alamat Jalan Mekar Blok D8 nomor 51 Pemogan, masuk pukul 19.30 WITA. Diharapkan dari jemaat yang ada di sektor tersebut untuk mengikutinya. Yang berikut adalah kunjungan kasih pangapulion. Bahwa pada hari ini telah dilaksanakan pangapulion pada keluarga JH Sinurat Inang Boru Sitanggang setelah ibadah pukul 7.30 WITA, dan acara tersebut berjalan dengan baik. Yang berikut dukungan dana untuk diakoni. Pada hari ini Minggu tanggal 4 Mei 2025, gereja kita mengumpulkan dana untuk mendukung program diakoni yang dilaksanakan minggu pertama setiap bulannya. Semua ibadah. Dana ini akan dikumpulkan setelah ibadah di depan pintu masuk gereja sambil bersalaman. Mari kita memberikan yang terbaik untuk mendukung pelayanan diakoni tersebut. Tuhan memberkati. Yang berikut adalah lelang dan pengadaan mobil dinas gereja HKBP Denpasar. Sesuai dengan program gereja kita dalam rangka pengadaan mobil dinas yang baru, dan untuk merealisasikannya maka gereja kita akan melakukan lelang 1 unit mobil dinas milik gereja Senia tahun 2007. Dengan kondisi apa adanya. Adapun dana dari hasil penjualan mobil tersebut akan digunakan panitia pembangunan untuk pengadaan mobil dinas yang baru. Mari kita mendukung untuk pengadaan mobil dinas tersebut. Bagi jemaat gereja kita yang berminat untuk membeli mobil dinas yang lama, dapat menghubungi Parartaon atau sekretariat gereja kita. Dan yang berikut, mohon dukungan doa bagi jemaat yang sedang sakit di rumah sakit ataupun yang dirawat di rumah, yaitu Nyonya Hasibuan, Inang Borusiaan, Opung Joshua, Nyonya Silalahi, Inang Boru Aruan, Opu Kevin, Nyonya Tambunan, Boru Silitonga, Opung Perdamaian, Amang Situa Pensiun Ade Manurung, Opung Alesia, dan yang terakhir Nyonya Situa Desirait, Inang Boru Manurung. Kita doakan bersama-sama supaya mereka mendapat kesembuhan dari Tuhan. Keuangan gereja dapat kita baca di WA Group yang sudah dibagikan oleh Sintua Sektor masing-masing. Apabila ada kekeliruan di dalam pencatatan tersebut dapat disampaikan melalui Sintua Sektor atau langsung ke sekretariat. Dan yang terakhir, ulang tahun.
Majelis dan Jemaat HKBP Denpasar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan bagi jemaat yang berulang tahun dari tanggal 4 Mei 2025 sampai dengan 10 Mei 2025. Firman Allah yang menyapa saudara tertulis pada Amsal 3 ayat 16. Umur panjang ada di tangan kanannya, di tangan kirinya kekayaan dan kehormatan. Di tanganna siamun nado gajang umur, jala dihabirang nado hamoraon, dohot amuliaon. Demikian firman Tuhan, kiranya kesehatan, sukacita, umur panjang diberikan dia terang surgawi. Demikianlah warta kita pada minggu ini, kiranya Tuhan memberkatinya. Terima kasih. Horas. Pinasahak matu vokal grup ama.
Rodi salele nari. Onangan tanani lehun Maeno kumai oalere bata Pati bulhon ha raja ondi Hatanan patik dinani ajanun Iobong kumai oalere bata Rodi salele lele nai. Agogo undangan tanani leoni Maeno kumai oalere bata Pati puluhan ha raja onbi Hatanan patik dinani ajanun Iobong kumai oalere bata Rodi salele lele nai. Rodi salele lele nai. Rodi salele lele nai. Marede mahita huhut ma tapapungo piliata. Sa
Damainya jabatan na sumurong siyan salut na roha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna, di bagasang Kristus Yesus Tuhan tay. Amen. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhut na. Molo jido adong nasi goreng biasa, adong do nasi goreng spesial. Molo tu ngaga adong perbedaan sadarion tolu hami jison na spesial au padita hutasoit doho amang padita pasaribu asara donok kita mula marminggu marsijalanga di juluan na parjolo amang pasaribu laubor hak manasida menguduti pakubasion na baru di Jambi. Alani tatangya koma asabuy jenggan menguduti pakubasion nasida. Suang-songoni rak majalang manok kita tuamang padita hutasoit alatong ulang tahun ni mana sadarion. Jadi
Molo ning mabek kejutan unang pakejut tu. So tung pingsan padjitay. Adong nakipiga-piga program di tonga-tonga ni huriat taon. Alani rap martangiang mahita. Asa margugo hita mangulahon aka naadong di program huriat tay. Molotung pe adong ditiktingi di bayan mobil pelelangan jala pengadaan mobil dinas dengan kondisi apa adanya. Alai unang gabi ala kondisi apa adanya doa mang harga na pe seikhlas nama unangin nate. Alana molo tagadis pe rupani asa adong do manuhor manggatihon nalilingi. Ala memang nung ngamar 10 tahun ni dipakai huriata memang ngara tikina dengan kondisi pelayanan nasailaon. Alani margugo mahita saluhutna. Hurian itu hata na nyolonga di bagasa Kristus Yesus. Hatani debata nagabi ujahan di mingguta sadarion ima minggu misericordias domini imana tersurat di Yohanes bidu 20 sada ayat 15 sahatu ayat 10 sia di dokma songonon. Asadung mangan nasida di dok Yesus matu si Simon Petrus ale Simon anak ni si Jonas umolong doroham diau sian akaon. Jadi jidok matu ibana olo Tuhan dibotohodo holong ni rohakku diho. Jadi jidok Yesus matu ibana parmahani ma anak ni biruku dunginin namu sema padua halihon. Simon anak ni si Jonas holong doroham diau jadi jidok matu ibana olo Tuhan dibotohodo holong ni rohakku diho dungi jidok matu ibana parmahani ma aka biruku dungi jidok ma patulu halihon tu ibana. Simon anak ni si Jonas holong doroham diau jadi marsa marohani si Petrus ala patulu halihon jidok tu ibana holong doroham diau jadi jidok ma tu ibana saluhutna ale Tuhan dibotohodo ditadahodo holong ni rohakku diho dungi jidok Yesus ma tu ibana parmahani ma akka biruku natutusi tutudo na hudokono tuho adorang uposo dopeho hodo na makkoho si dirim lau manopo lomo ni roham alai dung matuaho surdukonomu matangammu jadi hohosan ni nalibam maho jala togihonon na maho tunasohina holomohon ni roham alai marhite sian hatana odeng dipalugba do ibana manang songodia parmatena lau pasangapod debata jadi dung jidok songoni ninna maddok ibana ihuttomma au ido yanggo sahatna horas majihita salhutna. Hurian itu hatana nyolonga di bagasa Kristus Yesus topik ni mingguta satia makaholongi dohot mangihuton Yesus. Adong sada pantun na maddok. Dari mana datangnya linta? Unang cakep. Bahasa cakep ini. Dari mana datangnya linta? Dari sawah turun ke. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Dari mata turun ke hati. Dukot di panok noti ibana do itu ani. Setelah dia perhatikan, dia lihat, akhirnya ada rasa cinta. Melubuk tarok toku, duku bereng itu ani, nina.
Ada getaran-getaran yang luar biasa. Aku jatuh cinta. Alani setiap pengalaman ku molo adong konseling pranikah, molo ni sukun calono sude sakot. Bahasa maholong roham tu si cingcingon. Ningon. Cantik amang. Baru baik. Perhatian. Peduli. Ni suku muse tu si cingcing akhirnya. Di suku muse tu si cingcing buasa ma oloh tu si sakodon. Bega elis na yamang inna. Jadi molo so isi be elis na boha. Holong do perham. Jadi molo alasan lau makaholongi jatuh cinta perlu hal-hal yang plus. Ala lubina dog makana marholong ni roha au tu ibana boha dung marhasohotan. Ketika kecantikannya sudah berkurang, holong do perohang si imana, si sakoron. Hidup tutu narohana. Kalau alasan jatuh cinta adalah kecantikan, ketika kecantikan sudah memudar, apakah masih bisa jatuh cinta? Kalau alasan jatuh cinta adalah kepedulian, apakah ketika rasa peduli sudah berkurang, jatuh cinta dope? Atau ketika alasan jatuh cinta adalah kebaikan, moludung moru hebur juon nai, buido masih hohot, setia makaholongi. Makanya jika dalam pacaran perlu jatuh cinta, setelah menikah harus bangun cinta. Dan boy be melubuk jatuh cinta. Tetapi harus bangun cinta. Karena banyak hal yang manusia lihat pada akhirnya seiring jalan, seiring waktu akan berubah. Losohya dope hubereng manang pengalamakku marupani amang inang nyisuk kunakana konselingon sakot bahasa lomoroham tu si cingcingon. Ala nirwana do amang daripada suadong benaulu tuson asi rohaku ina dakya dope ya ibege hamu songoni iya tidak dakya dope hubege ati baya he dibege hamu bahasa maho olo tu si sakoto cingcing ena jugulan no namang ina daripada susah halak tumago nau susah ina lasoheado pe. Rata-rata alasan untuk jatuh cinta maka holongi ada hal-hal yang lebih na plus. Tetapi bagaimana ketika kecantikan, kepedulian, doa kalanas ini berubah, apakah masih bisa jatuh cinta? Manang memudar do cintai. Habetik jatuh cinta luar biasa do kan? Sampai adong do edeni si titik puspa jatuh cinta. Berjuta rasana ninna pujangga pemaddo aku tanpamu butiran debu inna luar biasa do enabuhado butiran debu tanpa mana itu kan ima gambarannya ke pujangga kau separuh napasku ninna holalau itu ani moga ibandang marhosa be satongana mahosana omma gambaran na jatuh cinta. Tetapi dalam langkah selanjutnya ternyata dang boy holan jatuh cinta ala ikut do membangun cinta. Pertanyaan Yesuson waeng diturpukon tu si Petrus. Sonari husukum matuluhali tu hitam. Holong dorohatta tu Yesus. Sahali asa songon natar suradon holong dorohat tu Yesus holong dua hali holong dorohat tu Yesus lamoru namaddo
Molo tudo holong rohatta tu Yesus, maka holongi ada pengorbanan. Apa yang sudah kita korbankan bagi Tuhan kita. Aha donang taleo tu debata marhite ngolutei. Mencintai maka holongi, bukan berpikir apa yang bisa kita dapat, tetapi apa yang bisa kita berikan kepada orang yang kita cintai. Murado maddo holong. Holong doroham tuibana holong. Apa yang sudah kau korbankan, apa yang sudah kau lakukan, apa yang sudah kau perbuat sebagai bukti cinta, rasa kasih sayang kepada yang kita kasihi. Holong dorohata tu Yesus. Ahama naung takorbaton tada na mangihuto Jesus ngulutay. So tung murahi tamad do holong makana sa petoluheli si Petrus, ranga na tensinya si Petrus ong. Ino kan? Petrus. Oh, na. Holong doroham tuaw. Ba holong. To ema. Ang gusongoni parmahani ma biru-biruku. Petrus, olo Tuhan. Holong doroham tuaw, nganya si Petrus be. Ana bohado, dung hehe Jesus nahurang do perbinigian na. Tinarohana. Logika. Holong doroham tuaw, baholong Tuhan. Iboto hodo sa luhu na ninna. Ang gosongoni parmahani ma biru-biruku ninna. Ipatuluhalihon. Petrus holong doroham. Tuaw. Ang godisi molo suku-suku na parjolo dijawab oleh Kefas manang Petrus marhite spontanitas. Di pertanyaan kedua dia sudah memikirkan. Pertanyaan yang ketiga, dia sudah merasakan. Ternyata ada orang sohehe dope Jesus nga holong rohani Petrus inatu Jesus. Alanyaha dihutoni mana Jesus ini orang luar biasa, mampu melakukan keajaiban dalam hidupnya, hidup naung hubereng. Alani ikon uhitodon, dia luar biasa, manusia yang luar biasa yang bisa menciptakan banyak hal mujizat. Aku akan ikut dia. HP hola tartaku Yesus. Ya. Itakut iberang si Petrus. Isuku jol mama. Dang naho donganyon. 3 hari tahe mana? 7 hari menyangkal dakutadai nina. Dukoni adong musemanukun hodo na tuktong rak do ibana nina. Taong saya enggak kenal itu. Tiki gudang do halubion na binani Yesus. Banyak yang luar biasa yang dia lihat, yang Yesus lakukan. Aku ikut dan setia pada Yesus. Hola tartaku Yesus. Dakutadai. Aido kan? Jol hita pe halak batak jujur do songoni. Hola nala jago om marga si baranyon hami do pe ina. Itu kan? Ay hami do pe. Ay pala opung tanteni tetangga Martino dohod do pe hami tu sini na. Ipa sarupani. Itu kan? Ale holan marpangalaho na soture sa marganibon ahanita imada ada kuboto sahuta do pehami oddo dong kejadian berarti di sana teh. Iya. Petrus mengakui menyayangi Yesus ketika dia lihat hal-hal yang mustahil bisa terjadi. Tetapi ketika hal-hal itu, ketika Yesus ditangkap, dia yang katanya setia, mengaku setia mengikut Yesus, menjadi menyangkal Yesus. Ido diturpukon, dung hehe Yesus, romu se ibana, ibereng si Petrus, nung ngalaw ibana mo se marlaut,
martau ijo boha holong do peroham tuau holong Tuhan patulu halihon isukun holongin na unang ala dapok mudekeon ala diberengmu yang mustahil bisa terjadi ngasaborngi ko mga luludekke hola roau dapok mu holong roham tuau. Jangan-jangan kita selama ini menjadi seorang Kristen bukan mencintai Yesus. Alai, ala pasu-pasu naido na taholongi. Hati-hati. Dua hal yang berbeda tetapi saling berkaitan. Dia dona taholongi selama ini. Mana yang kita cintai? Berkatnya kah? Atau Yesusnya? Berkatnya kah? Atau pemberinya? Sotung salah. Boy do satia hita molo natapangido dang dapot ta molo marsahit tita Tuhan marsahit tahu leon hamamalum di leon hamamalum itu ingin. Tetapi ketika kita sakit memohon berdoa untuk disembuhkan tetapi tetap sakit, maukah kita dan mampukah kita memeop terus debata Tuhan molo somalup nama au dang hupalua ho saya tetap ikut Yesus, saya akan setia kepada Yesus. Oh lodo hita itu sotung doga bisa lelengongo luton makaholongi pasu-pasuna lupa hita makaholongi ibana. Jadi ketika yang kita harapkan tidak selaras dengan yang kita imani, ujung nagabe dan taholongi be dan setia behita tu debata. Bagaimana kesetiaan itu betul-betul harus dijaga. Makanya adong do istilah dakuwo to istilah on sitong manang daong ale dapot tu di TikTok. Marti to do hamu tahe. Adong TikTok muna. Udah. Jadi kesetiaan seorang laki-laki diuji ketika dia punya banyak uang. Kesetiaan seorang wanita diuji ketika tidak punya uang. Molo dirimangi adong do sitongna. Molo godang hepeng nyibawai bahaya dotong. Olo dodang satia ibana. Ayaw nang gabi mula, ano gabi buat tamu dompetnya mata dah sudah. Sutung susah lah ni jamitan ni pandita gabi harus dompet tu ina. Dang nama na tu si. Tapi bagaimana kita mau setia dalam hidup kita? Ada pengorbanan yang kita harus lakukan, ada effort. Mula kenapa o sama dok? Taholongi do Yesus kita kasihi. Kenapa? Karena banyak yang dia kasih sama aku. Dang cukup holani. Mengasihi Tuhan berarti rela berkorban, bahkan dung tolu hali di sangkal Petrus, tolu hali di Paula Yesus manukun, tolu hali di doi mana holong dorohakku Tuhan di ujungna na dohokono ni Yesus. Suatu saat kau harus berkorban untuk aku. Wado parmata ni si Petrus ujungna dipersilakan maibana di Rom. Jala dipabalik maaladang di do ibana molo tuhakku dipersilakan jong songoni tigor. Dang nasarupau do ibana molo ko dipamate hamuau pabalik masilangi. Gabe dia disalibkan dengan terbalik. Sonari olo dohita manuhu silang tai. Maukah kita dalam kondisi apapun tetap setia kepada Tuhan? Di bagasa parsahiton, di bagasan hapugoson, di bagasa parukilon, apapun yang terjadi dalam hidup kita, marsiho kita, Tuhan hacik penahutaon di ngolukawon, alay dekku palua ho, toktong do ihutonokku ho, saya akan setia mengikut Tuhan, apapun yang terjadi, bagaimanapun yang terjadi. Tidak saya akan lepaskan Tuhan saya. Barani dohita? Itu. Berani amang, murado maddo songoni. Makanya godang dohalak faktor-faktor duniawi mempengaruhi imanna.
Hape mo lo hala Kristen, ikon imat taido, haporsyo taido, mempengaruhi faktor-faktori. Asal tabo atau membedakan. Makanya adong dohal ala faktor ekonomi, oloho, meninggal ho Yesus, olo, enak. Faktor jabatan, tadi koma Tuhan mi, iliap pejabatan natibot ho, ada. Bahkan, aka artis-artis adong piga-pigai na ditadik ko Yesus, karena apa? Faktor-faktor yang mempengaruhi dia mengimani Tuhan dia. Apa sebaliknya, ikon haporsyo taido mempengaruhi segala faktor. Ahape faktor ekonomi na masa, ikon haporsyo taido nagabe panduan, patokan. Apapun yang terjadi, iman yang harus menjadi panduan. Alani asa tok-tok kita, satia manghito Jesusi, toktong ma margogo hita, dinalaho martangia. Pigalele kami amang inang, marhuria di Bekasi, kebetulan huria na hudapoton, pakubasyok kuna parjolo doho inang, ima di perumahan-perumahan do daong gereja na. Setiap lau hamitusan, lau mabayan ibadah, rodemo, sian kaum intoleran, rodemo sianam, alay, ruasi dangadong na mere siani. Bipa biar pe pakai parang nai isi do ruasi hohom. Adong sahala si tua marga pajetan ngamatua ibana. Buhado namang niku. Toy mamang ngaluja iban halakos songonon. So bumaisi los ape na masa sa darion. Hoala nang matua naraku. Apa sodo? Pay majonik ko ka. Jadi, ima kejadian ni. Alay bahasa aku deh. Daku dok tua mangida. Molotung peji totonanon lok mesi. Hudo. Piga-piga hali hami. Ibadah di san, izurbu ibadah di sod, disurbu. Tapi jemaat semua tidak takut. Toy mamang, hahape na masa, dadupi ma. Satia mahita ninna. Na persoalan holanau di serbu. Piga-piga hali demo songoni, itadahalaki do isipat ditana. Ado nagatengan. Kebetulan di antara situ ono gateng. Oh ido na dabok madaw. Contoh deh. Dabok nasi do ido paditana pitor marhali ang halaki. Adong di meja, adong di bangku dia segala macam. Ido nasi ikon paso ibadahon dangulo kami. Alay puji Tuhan ma, proses demi proses dijalankan. HKBP Bekasi Timur Permai, Resort Sitemekar, Bui Jongjong, Nuai. Halanyaha satia tu debata. Hita pe asa tardok satia hita mangito Jesus dang holan madok. Alay iko bui do, apa yang bisa saya lakukan untuk membuktikan bahwa saya betul-betul setia dan mengikut Tuhan Yesus. Molo tu si Petrus nakin di pasahat ulaon parmahani biru-biruku dihita pesaluhut na amanginang gabi parmahat dohita di bagasta di ulauta di ahape profesi na berbeda-beda dihita saluhutna. Taingo ma ASN pehita, aparatur negara pehita, jasa pe, bergerak di bidang AHP, na pinasaknya debata gabedalan ni ngulung-ngulutta. Kita punya tugas yang diemban, punya tanggung jawab, dan tugas yang diemban itu, tanggung jawab yang diberikan itu adalah setia dan mengikut Tuhan dalam setiap pekerjaan
dan profesi kita masing-masing. Molo gabi dokter, burjuma gabi dokter. Molo gabi bidan, burjuma gabi bidan. Awi do amanginang asa unang salapahap pita, aw molo marjamita, say huparsi ajari do, adong piga-piga dokter spesialis kan? Borak do dokteron siya dokter umum mabuat dokter spesialis. Sikola mo sa ibana, habis waktu, dana do segala macam, dung dokter spesialis ibana, pasti do adong perbedaan siya dokter-dokter na asing. Dokter penyakit jantung rupani, pasti lebih tenang do. Ala akka pasien na akan na penyakit jantung. Molo panikat do dokter jantung, ro pasien na, ago mati na mo nina. Ito kan, kola ro pasien nga, adu dok ina, hape dokteron nga spesialis jantung pani ibana. Ago, uno bulan na mo nina. Unang uno bulan na, sadari mati amate. Ito kan, dokteraha mo se, dokter anak, spesialis anak. Nahuboto piga-piga hali mabuat dana marubat, sabilin na suntik na ka. Sekelas berapa Abraham? Nah, itu kan? Jadi sekolahnya ada topu masuk ubat tong. Ido tong caraku nahu parsiajari marjamita. Mekel pehita unang hula na mekel ida. Iko masuk do ubati. Ido kan? Ikon lam tabba do tang hapor syota. Unang mula hula si sako ingo ipitu garbangan. Sudah si sako-sako ton wain. Ala dakya do pehuberang dokter spesialis anak rupani. Inna tu dak dan lagi. Acete do dah. Daku boto mo lubur halak batak dokter na gabi songoni. Oh, pati do dah. Ba anggo songoni do dokter anak. Nga pingsan anak idang dope di suntik pasti do di lean lalap udah bagaimana tenangi bana dukoni masuk ma ubato marhite jarungon hatani debata pe cara na buido songoni molotung pemekel hita alai martod di do hatani debata jala lamtang manyan haporsiota tu debata dang tu si sakot odo persoalan taingo maakan na denggan nauli nabuy taputihi siya jamitat alani marhite turpu ta sa darion dipangido tuhita satia mahita holong dorohatta tu debata holong dorohatta tu Tuhan Yesus holong apa effort apa bukti dari cinta kita mengasihi Kristus tapi lehon ngoluta dipangido ibana hita gabe marmahani biru-biruna menjadi pemberita Injil. Kita bisa semua menjadi pemberita Injil melalui setiap profesi yang kita miliki. Tarumobi rupani akayanakon na pinasahat na pinalumehon ni debata dingoluta totu ikot taparmahani do denggan asaboy gabi hobar tulomo ni rohani debata. Amen. Martangiat kita. Mauliate Tuhan dihatam natoktong maniroi rohado pikiran nami asa margugu hami Tuhan mangadupi nasa na adong jingolu namion asa tungpe dibagasan hapugoson dibagasa parsahiton dibagasan hatahuton toktong satia hami mangihut toko jingolu nami martangiak kami Tuhan tusudi aka program ni Huriamon asa mardala denggan di bagasan lasnya roha asa sude programi gabi pasu-pasu tusudi ruas ni Huriam gabi hasangapon di guarmo tarumobi di tikyon inalaw pa borhaton padita gonggom pasaribu hami tuingana pa kubasion na baru
Dalan nami nalaw manangyakon na sida manguduti pakubasyon na. Asa marhiti pakubasyon ni Tuhan. Lamar sangap guarmu. Itonga-tonga luat ni Portibion. Martangia kami tusude ruas ni Huriam. Na dibagasa parsahiton. Asa homa na mga leon hamamalum. Asa homa mga leon gugu mga dupi parsahitoni. Molotungpe. Yang malum sahit na unang madele ibana. Alibuy toktong ibana maddok. Asin rohan ni debatado na toktong di pangasahon di tonga-tonga ni parnguluan na. Yaka pelayanan di pospel ni Huriam di tabanan ng di Singaraja tuhoma tong hupasat tami asa mardala denggan jalalam ajari hami pahitsaho pakubasyoni paherbakon harajaw mo di tonga-tonga ni Portibion. Martangya kami tuyanakon doh na tua-tua na mabuan anak na si Gideon. Alani Tuhan, homa na mamasumasu mga peho tangam mo na badiyay. Asa yanakon na pinasa ni nasida tuadopa mo marhiti harazom mo di Portibion ima Huriam. Buy magabi pasu-pasu tu keluarga, suang-suangoni ajari keluarga, lau pature-turehon akan narikot iyanakon nasida. Martangia kami Tuhan turuas ni Huriam na tabba. Asa homa toktong mangiho rohan na sida. Asa unang holat terdaftar sabing. Alay boy gabi ruas na aktif di tonga-tonga ni Huriam. Diak kaulaon na asing petahe Tuhan aka kunjungan gereja. Parheon sikola minggu. Dohot akapea tuhoma tong hupasatami asa dinggam mardalan tureho Bartolomo ni Roham. Martangia kami homa na mga puli, ruas ni Huriam na marhabo ni Roha. Asa margugo na sida mga dopi na masa, asa unang marpadelean na sida, unang madele di tonga-tonga ni nguluna, apuli man na sida. Martangya kami Tuhan, tuganup akka partangyangan rumah tangga, homa toktong, mamasumasu salu akka ulaw nami. Tuhoma tong hupasatami aka program diakonia doho akalan asing petaho. Asa saluhu programi unang holam program berjalan alay buy dapok nami pangatusion marhiti programi buy dapok nami tadda holong ni Roham di tonga-tonga ni Huriamon jala bukti na holong dorohanami saluhu ruas ni Huriam marhite mameleho diri nami tuho talumobi di tonga-tonga ni harajaw mo di Portibion ima Huriam HKBP dan Pasaron. Mangasaho Kristus Yesus martangia kami. Amen. Tapasa peliat tatu jebata mareja mahita. Yesus
masuk kita tu pajijion na badia taparade deta sia bukuede nomor 146 ayat 1 doho ayat 2. Ayat 2 nanti kami persilakan orang tua yang membawa anaknya untuk dibaptis hadir ke depan. Martangyang mahita Alea manami na di Banua Gijang Narodo hami tujulom mabuan akada danakon Saya si maruham Jalo manasida gabi anakom mo Pasu-pasu jala pargugoy manasida mangyahi hangolua sogot Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Amen. Atong hamua kadongan na mabuad dana si Jijionom Tangyo kamu mahata ni Tuhan Yesus, lau mahamu tulia portibionin na madoaka si Siana, pujay hamu masalu bangso, jiji hamu manasida tu bagasa goar ni jebata ama, doho anak doho todi porbadia, ajari hamu manasida mangarado ti salhu na hutonahon itu hamu, jalaingo ma, say donganokku do hamu, ganup ari rasi rasaro ajal ni hasianganom. Manang ise na porsea doho ni jiji dapotan hangoluan alay na so porsea ona uhum sogod tangyo kamu madoho hata na tarsurat di surat ni si Markus adong maakan na mabuad dana tu Tuhan Yesus asa di jama alay di pisang akka sisianima na mabuani jadi dung di ida Tuhan Yesus sogo marohana di dokma loas samuma akka dana kiro tuau unang oray hamuna sida ay dia kasi songoni do harazoni debata natutudo na hudokono tu hamu manang isepe anggo sosongod dana ibana majalo harazoni debata dang bongo ibana tusi dungi dihaol makada danaki dia peho matangan na tunasida mamasu-masu nasida atong hatidako kamu majolo ha porsiotai au porsea. Tong alusi hamu mahata na husuk kunon. Gipangido hamu nuaing jijion akada danakon tubagasan ni nahina haporsio muna alusna gipangido rohanami. Beha naulo do hamu mamudai anak komunaon asa diboto jala dihuton nasida hata ni debata alusna naulo do hami. Naulo do hamu masuru nasida tu gereja doho tu perguruan ni huria protestan asa gabi ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna naulo do hami. Atong tapasa manasida tu debata marhite-hite padidion na badiay.
Martangiang mahita. Ale Tuhan di bata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasatami akadak danakot tuho. Jala di jakokodo na sida gabi anakomu. Marhite-hite padidion na badiai. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen na sida di tanoom. Jala gabi panean di hanguluan na saliling-liling na. Asimaroham doho diak kanatoras ni danakom. Separgugoy jala ajari manasida manugunogu danakot tuho. Asarap na sida taruli dia ka arta ni harajommu. Amen. Hudul mahamo. Tapuji matuhata marede mahita. Rimahita salu na jongjong. Tatangia koma peliata martangiang mahita. Ale di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroro ni salu siloleo na linggang, do nasa ulibasa na mauliutus. Hupasatami masian na nilehomi tuhami pelian nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pelianom. Pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibiom. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileleomi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyaman namin na di Banua Gijang sa pinarbadi ang maguarmu, sa Roma harajommu, sa sao malomo ni Roham di Banua Tongoon songon na Banua Gijang, leo matuhami sa darion hangulua siya pari, sa madosa nami, songon panisa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami togihot tu pangujunam, palua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakko Tuhan de batama buhina tuho jala di pasor homa damena tutodim. Amen. Jadi jisomahami marjojor
jala amplop diakoni jibaim ma jisudutan asa cusom mahitam majalang tujolo amang